Ni bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, kemuni kece sara na veiwekani ni sarava tiko mai na video se na iyaloyalo lekaleka qoka me baleta tiko na noda sureti se maqa ena veitokoni vinaka nei FMF, a promise of quality. Ena gauna cava ga ni sarava voli mai kina ena siga vinaka nikua. Ia, e tiko qoka ena Raj Motilal Street, Raiwai, ena vuku ni kena mai vakaraitaki mada vei keda na iwalewale ni kena vakabutari se me tavuteketaki na tavioka yaca. Ia vei kemuni kece na veiwekani ena siga vinaka nikua. Ia, da sa na curu sara ni loma, e? O ia. Ie. Mai. Ia, ni sa bula vinaka tale, da sa tiko sara qoka ena loma ni vale me na vakamacalataka na wekada sa toka qoka na icakacaka se na iwalewale ni kena tavuteketaki sara mada na tavioka yaca. Rogoca, vei keda e vuqa vei keda na veiwekani da dau tu voli ena noda vanua lomani o Viti. Vakatalega kina vei keda na sa sema tu mai vanua tani. Dau vuqa na tavioka e dau tu, ia, ena dau maumau wale tu ga, da sega ni kila na cava na kena iwalewale me caka kina me rawa ni vakayagataki. Ia, e dua na kena iwalewale qoka, e sega wale ga ni tavioka me vavi, e tavuteke tale ga. Ia, ni bera mada ya, daru na veikilai mada i liu, da na veikilai mada i liu vata kei na noda daunivasaga ena yakavi vinaka se siga vinaka nikua. Bula Sia. Io, bula vinaka. Kerekere ni o vakamacalataka ga vakalekaleka na yacamu kei na vanua ni cavutu mai kina kei na nomuni yabaki ni bula. Bula vinaka, na yacaqu o Kameli Tiko. Turaga ni Soqo mai Namuka, Macuata. Sa dina, bula Sia, e? Io, bula Sia. Io, ni sa yabaki vica? Au sa yabaki 63. 63. Ia, vei kemuni kece na veiwekani sema tiko mai, 63, e kila vinaka sara ga o koya na icakacaka ni tavioka me tavuteke, tavioka yaca me tavuteke, baleta cava? Era dau kania ni se gone, se cava? Io. Vakamacalataka sara mada se caka vakacava na tavuteke yaca. Vinaka. Na yaca ga na tavioka. Io. Oti ga ya, kari ni dua na kena niu se rua, loba. Oti ga ya, sa sova sara ga vata kei na tavioka, mix vata. Oti ga rai ka vakasuka vakisi, waki vata, sa qai buli me vaka na bulibuli ni panikeki. Sa dina, ke mani sega na kena niu? Io, kevaka e sega na kena niu, vakasuka wale ga. Vakasuka wale ga? Mix vata kei na tavioka. Sa dina, ia vei kemuni kece na veiwekani ena vuku ni sureti se maqa ena veitokoni vinaka nei FMF, a promise of quality. Tavioka sa tasi toka qoka, me oti na kena tasi qoka, sava vinaka na tavioka, oti me qai solo, se me yaca. Me yaca, oti ya sa na qai ratou vakaraitaka vei keda o ratou na cauravou ena siga nikua vata kei na daunivakasasaga kilai levu ena noda Viti ena vuku ni tavioka yaca me qai tavuteke ena yakavi vinaka nikua se na siga vinaka edaidai. FMF, veitokoni tiko vei keda ena vuku ni sureti se maqa ena vuku ni caka tavioka me yaca qai tavuteke. Raica qo vei kemuni kece na veiwekani sema tiko mai, sa yaca tiko qo se solo tiko qo na tavioka ena vuku ni kena vakarautaki tiko yani me na tavuteke. Meda na raica mada na tavioka yaca qai tavuteke vei keda ena siga vinaka nikua. Kila, e vuqa vei keda sa dau matau tu ga na gunu ti babakau. Ni rogoca. Koya qo e vaka ga na babakau, baleta na tavioka e saumi vinaka ga ni falawa. Falawa ni FMF, tavioka tale ga. A rawa ni vakamurica kina na tavuteke se na babakau me tavuteke. Vamurimuri ga kina ena siga vinaka nikua. Ia qo e tavioka yaca sara ga vakadodonu. Ia me vaka ga ni sa biu toka vakamatau qoka, sa yaca toka na tavioka. Vakamacalataka sara mada se vica na suka o biuta kina me vakasaluwakitaka se na kena kamikamica ni tavioka yaca. Na kena ivakarau qo bau. Tolu ga na sipuni. Tolu ga na sipuni, mix vata na tavioka ya, ka buli sara ga me caka na kena panikeki. Sa dina. A vei kemuni kece na veiwekani sema tiko mai, rogoca. E tolu ga na sipuni, tolu ga na sipuni biu loma, ke qai sega mada ga na lolo. No worries. Ek dab kalas. Rua ga na, tolu ga na sipuni suka, sega na lolo, sa buli sara ga me vaka wale ga na babakau se na panikeke. Sa mix tu ga qo na suka me vakamikamicataka. Vinaka, me vaka ga ni sa mix oti tu na suka vata kei na tavioka yaca. Rogoca, na waiwai cava sara mada o vakayagataka me dau tavutaki kina na. Na dua na waiwai vou sa kau mai qo, na Blue FMF. Sa dina. FMF. Kua bale iko dau vakayagataka. Soybean oil. FMF soybean oil. Io. Sa dina, rogoca. FMF soybean oil, o koya ni sa biuta mada ga mai na ibui. Ia vei kemuni kece veiwekani ena siga vinaka edaidai. Sova sara ga kei na waiwai me vakatakatataki, me rawa ni katakata vinaka tu ga yani, buli ga vakababakau. Biu yani. Koya me vaka ga mo caka babakau, me tavutaki kina vaqo, me crunchy, crunchy. Vinaka, me vaka ga ni sa katakata vinaka toka na noda frying pan ena vuku ni soybean oil totoka mai vei FMF, ena vuku ni sureti se maqa, me sa na tavutaki sara mada ni raica na kena ibulibuli, na nona sa bulia vakamatau o koya me vaka sara ga e dua na babakau na tavioka yaca ena siga vinaka nikua. Sa dina. Ke bale o koya vaka ga na babakau, vaka ga na bulia na babakau. Io. Vaka ga na kena shape. Na kena vosa vanua levu na roti waicala. Roti waicala. Tavuteke qai vava ena varada. Rogoca, vei kemuni kece na sema tiko mai. Totoka na icoi ni ti qo. Tarai iko e 5 wale ga na miniti. Qo ko sa na via vatoqo na kena ibulibuli ni sa tiko ena loma ni tavuteke. Ke bale ko sa na qai waraki tu me katakata vinaka, vaka ga nomu caka babakau, sega? Io, vaka ga nomu caka na babakau. Kena waraka wale ga vakalailai, me via cawa mai na kena iboi, me via brown mai vakalailai. Tou na qai vukici koya. Vei kemuni kece sara na veiwekani, rogoca ni sa bubble mai, ni sa bubble up mai ko na Blue Premium Soybean Oil mai vei FMF. E a sa qai koya sara ga ya me vakadeitaka vei iko se qai tavioka yaca oqo ena fry ka tiko maleka ca sara ga. Sa qai dina kina ko na qa ni sere ya. Isa, na kemu roka buna sa idivi tu ni veisiga. Au na gunucitaki iko. Vinaka, me vaka ni sa buta vinaka toka na tavuteke yaca. Tavioka yaca, ni vosota, tavioka yaca tavuteke. Ena siga vinaka nikua. Ka na kena rairai. Na cava tale na gunu ti babakau? Qo sa saumi vinaka sara ga ni falawa na tavioka. Me yaca wale ga, qai tavuteke ena veimataka me nomudou icoi ni ti se ka ni katalau sara ga. Ke qai kana mada ga ni yakavi. Sa maleka sara ga. Dou tovolea mada. Toka sara ga na kena kanakana. Qo sa nodaru na rua. Daru sa vasaqara, na qai totoka tale vei kedaru kena kanakana. Vinaka, vinaka. Rogoca. E sega ni taucoko ya. Sega ni taucoko nomu kania na tavioka yaca qo ka tavuteke. Kevaka e sega na sucu mai vei FMF. E vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai, sarava tiko mai na vidio lekaleka qoka me baleta na nodaru sureti se maqa ena veitokoni vinaka ni FMF. A promise of quality, sureti iko na wekaqu. Mai tovolea mada na tavioka yaca tavuteke ena yakavi vinaka nikua. Cavuti na vakavinavinaka levu, Momotuka, ena vuku ni nomu vakadonui me mai daru raica na icakacaka ni tavuteke, na tavioka tavuteke qai e yaca ena siga vinaka edaidai. Vakavinavinaka levu tale ga mai vei FMF, a promise of quality. Ena vuku ni vakayagataki na sucu totoka ni FMF kei na soybean oil me vakabutari kina se me vakayagataki kina na tavioka e yaca qai tavuteke ena siga vinaka nikua. Rogoca qai nanamaki tiko mai, sema tiko mai ena Viti FM.